Bankada PD husu Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana atu halo eviksaun mós ba komunidade sira ne'ebé hela iha Farol ho Aitarak Laran. Tersa-feira ne'e, liuhusi deklarasaun bankada PD, Deputadu António da Conceição Kalohan iha plenária Parlamentu Nasionál rekomenda ba SEATOU atu halo mós eviksaun ba iha komunidade sira ne'ebé okupa rai Estadu iha Aitarak Laran no mós Farol. No bankada governu ne'e apoiu tebes servisu eviksaun ne'ebé daudaun ne'e SEATOU ho nia ekipa halo hodi ordena sidade Dili. Maibé atu labele kria injustisa ba vítima sira, governu mós tenke hasai komunidade sira ne'ebé okupa espasu sira Dili laran, hanesan iha Aitarak Laran, Farol, Bebonuk no seluk tan. Molok atu haree problema sosiál ekonómiku ne'ebé afeta populasaun sira, hodi mós halo justisa ba povu kbiit-laek sira ne'ebé foin hetan eviksaun iha Fomento, no mós balun uluk iha Tasitolu. Ami koko alista mós fatin balu ne'ebé klasifika nu'udar espasu públiku, hodi bolu governu nia atensaun ba objetivus ordena sidade Dili. Primeiru, iha zona Farol, besik ba Igreja Motael, konkretamente iha Jardim 5 de Maio nia sorin, iha populasaun tubun ne'ebé okupa hela uma tempu portugés nian. Okupasaun fatin ne'e estraga imajen sidade nian, tanba sira balun hariis iha estrada ninin, fasi hena no habai hena iha loos jardín laran, hodi estraga panorama jardín nian, no mós perturba pasajeirus no viajante sira ne'ebé liu iha área ne'ebá. Fatin ne'e besik loos ba Portu Dili, ne'ebé turista sira bainhira tun hosi ró, primeira vista ne'ebé sira hetan kona-ba Timor, mak sira ne'ebé hela iha ne'ebá nia modu moris. Segundu, Bebonuk, hahú hosi fatin ne'ebé governu halo lansamentu projetu fibra óptika, iha ne'ebá mós populasaun sira halo uma iha estrada sorin-sorin, no balu halo uma besik loos iha tasi ibun. To'o balu halo mós kaza de banho iha loos zona tasi ibun. Populasaun sira ne'ebé rezidentes iha ne'ebá ameasadu bainhira tasi boot, no sira mós hamosu daudaun problemas ambientais iha área refere. Entretantu, iha inísiu tinan 2025 ne'e, governu liuhusi SEATOU halo eviksaun ba komunidade sira iha kapitál Dili, hamutuk 200 resin iha Fomento rua, tanba okupa fatin risku mota ninin. No iha tempu badak, SEATOU mós sei kontinua halo eviksaun ba komunidade balun ne'ebé hela iha estrada ninin, hahú husi Kuluhun to'o Fatu Ahi, ho objetivu atu halo alargamentu ba estrada. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.